А. Юха камера йиттаг ма дийна со. Хьалха эр камера? А, просто хьалха дагдийна. Те дебеш до Адамас лехвай хьовсийша. Ишчо саш. Али, Адам, да? Давай, давай, ахьа лела суна. YouTube чу агира. Лорд, ты меня слышишь, бро? Хьо мичахь ву, братан? ХӀунда мичахь ву деш ву? Алло! Алло! Братва, дӀадолла лайк теш видео, дик. Ламазехь хьан тӀаьхьа иза йоӀ еха мега. Ехахьа, брат, ехахьа. Ши терм дери конфет хочу. Хьан кхана дезан ба, да декъа войло. Кхана тӀе бати вай, хӀу до вай? А боьха комментарий ша зан. Мама, со вегар хӀума йоьхуш вацар. Со хьан брат ма вар. Хьо сан брат а ву, брат. Ас хьуна тӀе подписаться дахьара, аккаунт дакъавелла да, ас дукха дерг. Акхар суна оцу чу боьха хӀумаш язош беш хуьлу ма кхунна. Лишний раз акхар оцу чу хӀуманаш ца язош. Оцу чу вохуш жим-жима терго йича суна хазахетар ду, брат. Дала ахь мел лелош дерг меле дилийла хьан. Дала хьо тхуна дукха ваха войла, хьан гӀо ма гойла тхуна. Тхан гӀо хьуна а ма гойла. Ахмат Сел шеф чемпион. Что мы, брат? Хьадан ву дӀавохуш, сема хилалаш. Мича чу? Йо, выходной маца ву? Выходной, э. ХӀа, цӀахь маца ву? ХӀетта ву цӀахь. ТӀаккха балахь маца ву? Кхана ву. Кхана ву. Йо, цӀахь маца ву? ХӀа, дӀавахча цӀахь. Оцу боьха комментарий мел язочунна хӀара хили, ваша хили, иза разница яц сан хейтарг деш волу саг. Шу лелар до шун тиша телефонаш тӀе а хевшина. А я резко поднялся. Халид вуй? А. Те, та Ӏовдалниг. А. До та зуда ялин чохь вара кхин. А. Та галваьлла. А. Цо, цо яхьа, те цуьнга яхьа, та вон чена. Яла хьуна 100 тысяч делла хьуна, ле 150 тысяч, хӀинца бен яла йоцуш йолу Макс цхьа хьуна яздинарг олуш ю бо, и телефон эца ахча мичара даьлла хьуна, хьуна и муха карийна, хьуна дага хӀунда де? А, я сама мах доси, хӀунда? ЯгӀита, ягӀита. Никогда мел вац хьуна, зал надо, а? Мел? Мел? Ой. Новый год, а тогда и тоже тя. Ой, хоть здесь. Как от себя, как ас на себя издо. Короче, Фатим! Ша уьйтӀин хьакъ цули диканца Ӏаш. Bitte, Hajita, schau in deine. Nein. Du bist Russische, ja? Aha. Ара. Тхан начальник штаба, wie heißt du? Felix. Feli, das ist Felix, Kommandant, gleicher Che Guevara, stimmt? Das ist russische Bundes, stimmt? Vielleicht sie fahren nach Russland, die Geld zahlen dir. Ha? Ара, тхан штаб. Ну, в общем, яьккхина и хада гайта, кхин ма оьшуш дац, короче, вай дӀадогӀур ду. Я! Я. Камера ты снимай, тунца я, придурок. Зажигалка я. Белда, оцу хӀурунда яца, уьйча. Ой, чекх ма йолу, минута чекх йолу. А, вот, да, лахар хьалаш. Удобно. Има, как раз рекламе чу хьалкхуш хьажа. Да. Дастуш кегаш. ХӀара дата о диг ведар ду шун. ХӀора час хӀема декъа ца ло шун. Эгда, эгда дун. Ну, эгда лер ду, кхы диг, ше мохк еча. Самочувствие у меня то ли хорошее, то ли плохое, то ли вообще неизвестно. Дера са дотта хьостам тур болуш ма ву. Цхьа а пистолет оьшуш яц. Бераллехь дуьйна чӀогӀа жӀов тухуш ву. Хьая? Эдина гӀо кӀент. Ас дийр волуш а вай бу саг. Суна разница яц, аса дог дохийний, ас керта а йодажа бензин дац. Хьай хьаца дела, хьан бето тоцца юккъун. Дед! Дед! Если гора не идёт к Шамилю, Шамиль идёт к горе, баьххар ду, хӀокху тӀехула ваьлла ву шун хӀинца. Как раз хӀокхунна царна бердах вахчахьана нормальный торт хир ю кхунах. Дальше хочу. Муьштик хила торт заказинаш дуй шу? Дела да, да, шу ков доьллар долчам, шунам шаьш лаьхчий хуур да? Дорогой, у тебя есть два варианта. Первый, я уезжаю к родителям домой, и второй, Первый, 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 первый. Короче, ехали мы по горам до Галанчожа. К сожалению, не доехали. Смотри, всё ещё поворотник работает. Иццала. Цуьнан гӀовгӀа яри? Иза бу иза гӀазкхи мотт муха буьту иза гӀазкхи? Варра ваьйош патронаш тари? Дар. Тайташ. ХӀа. Кхора, тайташ. Медведь, 500, 600, 1500, 2000, 600 рублей, 300, 300, 300 рублей, 500 и 600, а, да, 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 давай!